Ko au Paul Sinaua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fie talitali kimoutolu kotoa ʻi he efiafi ni. Mou meʻa mai ki heʻetau polokalama ni. Kae ʻumaʻā kimoutolu ko ē te mou toki mātaʻi homou ngaahi taimi faingamālie. ʻOfa pē ʻoku tūkunga lelei pē ngaahi meʻa kotoa ʻi homou ngaahi fāmili. Kae ʻumaʻā e fatongia ko ia mamafa ʻo e tamai mo e faʻē mo e ngaahi kui. ʻI he anga ko ia e fua fatongia ʻoku tau fai heʻetau nofo fāmili ʻi ʻapi. Ko e kole Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina, koeʻuhi ko e ngaahi meʻa naʻe fai ki ai e teuteu he efiafi ni. Ke lava ke fakahoko atu ia ʻi he founga totonu, ʻo tau manatu ke ʻoatu e ngaahi meʻa ko ia ʻe ki ai e vakai. Pea ʻofa pē ke tāpuekina kimoutolu e kau fanongo ʻe he Laumālie tatau. Ke lava ke tau ʻinasi ʻi he ngaahi tefitoʻi moʻoni ko ia ʻoku ʻomai ʻi he laukonga ko ia ʻi he uike ni. ʻA ia ʻoku fakavaʻe ia ʻi he tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe hono 124. Pea te u kamata ʻaki pē ʻeku lau atu ʻa e talateu ko ia ʻoku ʻomai ʻe he tohi lēsoni ʻoku mou hanga mai eni ki ai. Pea lolotonga ko ē ʻeku lau atu ʻa e talateu, toe tānaki atu ai ʻe au mo e ngaahi puipuituʻa fakahisitōlia kehe ʻi he lolotonga ko ia ʻetau talanoa ki he talateu. Ko ē te u ʻoatu ha fakamatala mei he tohi talateu ko ia ʻo e lēsoni pe ko e laukonga uike ni. Ko e tefito fakaʻauniu ko ia ʻo ʻetau fetalanoaʻaki ʻi he pō ni, efiafi ni, ʻoku pehē, Ha Fale ki Hoku Huafa. Pea ʻoku ou ʻasi atu au ia heni vahe 121, ka ko e kiʻi taipo pē, ko e vahe 124, ʻoku fai ki ai ʻetau talanoa ʻi he efiafi ni. Pehē ʻe he talateu, naʻe kamata ke lelei ange ʻa e kāingalotu ʻi he kamataʻanga ʻo e faʻahitaʻu fakatōlau ʻo e taʻu 1839. ʻI he taʻu ʻe ono naʻa nau toki sītuʻa ko ia mei ai. Ka ʻuluaki foʻi sētesi ia e talateu. Pehē tokua ko e taʻu 1839, ko ha taʻu ia naʻe fakafiemālie, pea fakalakalaka, pea nonga, pea melino ai ʻa e kāingalotu mei he taʻu ʻe ono ko ia kimuʻa. ʻI he taʻu 1831, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahā ange kia Siosefa Sāmita ʻa e feituʻu ko ia ʻe ui pea langa ʻo ui ko e Saione. ʻA ia naʻe ʻoange ki ai ko e feituʻu ko Jackson County ʻi Missouri. Pea naʻe haʻu leva e palōfita mo ha niʻihi ʻo e kau taki ke nau fakatapuʻi ʻa e feituʻu ko eni ke hoko ko e Saione foʻou ko ia naʻe talanoa ki ai ʻa e folofola. 1831 ia. Kamata leva ke hiki mai e konga lahi e kāingalotu ki Jackson County ko ia ʻi Missouri. ʻO aʻu ki he tuʻunga ʻoku tokolahi ange e kāingalotu ʻi ai, ʻi he kakano ko eni ʻi Ketilani, Ohio. 1833, koeʻuhi ko e ngaahi meʻa naʻa tau talanoa ki ai kimuʻa, naʻe tuli leva kinautolu pe kapusi kinautolu pe seʻe kinautolu ia mei Jackson County. Ko ia naʻa nau ʻalu leva ki he tafaʻaki fakatokelau ko ia ʻo Jackson County, ki he county ʻe taha ʻoku ʻiloa ko Clay County, ʻo nau nofo ai. Kamata foki ke toe tokolahi ʻenau nofo. Ko ia naʻe ʻikai ke toe fuʻu fiemālie e kāinga ia ko Clay County ke nau nofo fakataha mo e kakai ko ia Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ka meʻa mālie naʻe hanga leva ʻe he state ko Illinois ʻo vaheʻi ange ʻa e feituʻu ʻi he tafaʻaki fakatokelau ko ia ʻo Clay County, naʻe ui ko Caldwell County. ʻA ia naʻe tuʻu ai ko ia ʻa Far West naʻa tau talanoa ki ai he uike kuo ʻosi. Pea toe ʻoange leva mo e county ʻe taha ʻi he tokelau pē ko ia ʻo Caldwell County, ʻa ia naʻe ui ia ko Daviess County. ʻA ia ko e ongo county ia pe ko e ongo vāhenga ia pe ko e ongo fonua konga lalahi ia naʻe ʻoange ke nofo ai ʻa e mēmipa ko ē e Siasi. Lolotonga ʻenau nofo eni ʻi he taʻu 1838, Nōvema, Tīsema 1838, ʻa ia ko e faʻahitaʻu momoko ia ʻo e feituʻu ko eni, fakahū pōpula leva ʻa Siosefa Sāmita mo e toko nima kehe ʻi he pilīsone ko ia ko Liberty, ʻa ia naʻe tuʻu ia ʻi Clay County. Lokaʻi mei Far West, ʻo ʻomai ki Clay County, ki he pilīsone ko ē ʻa Liberty ʻo fakahū ai ʻa e toko ono ko eni. Taimi tatau pē, toe tuli leva e kāingalotu ia, pea mei he ongo county ʻe ua ko eni, pea mei he state ko ia ʻi Missouri, ʻa ia naʻe hanga ʻe he kōvana ko Governor Boggs, ʻo ʻomai ʻa e meʻa ʻoku ui ko e extermination order. Pe ko e tuʻutuʻuni pe ko e lao ke tāmateʻi pea tuli e kau Māmonga, pea mei Missouri kotoa. Pea kapau ʻe hanga ha taha ʻo tāmateʻi ha taha Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, he ʻikai te ke moʻua koe ʻi he lao ko ia Missouri. Ko ia naʻa nau fononga leva ʻo kolosi he vaitafe Mississippi. Lolotonga ni ko ē kuo frozen pē, fefeka ko ē ʻa e vaitafe ʻi he ʻaisi mo e sinou. ʻO nau kolosi ai ki he state ko ia ʻo Illinois. Kolosi eni mei he state ʻo Missouri ki he state ko ē ʻo Illinois, ʻi he konga kimui ʻe 1838, ki he konga ko ia kimuʻa ʻe 1839. Pea naʻe tali lelei kinautolu ia ʻe he kāinga ko ia ʻi he kolo ko ia ko Quincy ʻi Illinois, ʻa e kāingalotu kumi hūfanga ko eni naʻe hola atu pea mei Missouri. ʻA ia ko e hisitōlia mei he 1833 ki he 1839 ʻo hangē ʻoku talanoa ki ai ʻa e sētesi ʻuluaki ʻo e talateu ko ia ʻoku tau sio ki ai ʻi he efiafi ni. Toe hoko atu e lau ko ia e talateu. Naʻe manavaʻofa ʻa e kāinga ʻo Quincy, Illinois, ʻo talitali lelei mo tokoniʻi ʻa e kāingalotu kumi hūfanga ko eni. Taimi foki eni ko e uouhonga eni momoko. Pea ʻoku ʻiloa e taimi ko ē ʻoku momoko ai ʻa e ngaahi feituʻu ko eni ʻa Missouri, kae ʻumaʻā foki ʻa Illinois. Ka naʻe angaʻofa e kāingalotu ko eni ʻo Quincy ʻo fakaafeʻi e kāingalotu ke nau nofo ʻi honau ngaahi ʻapi. Pea ʻi ai mo e kiʻi feituʻu ke langa honau ngaahi tēniti fakataimi. Mai mo e meʻakai ke fafanga kinautolu ʻo tokangaʻi pehē ʻe he kāingalotu Quincy, ʻe he kakai ʻo Quincy ʻa e kiʻi kāingalotu ko eni. Hoko atu e lau ko ia e talanoa. Naʻe lava ke hola ʻa Siosefa Sāmita mo ha kau taki kehe ʻo e Siasi mei hono tuku pōpula kinautolu ʻi Missouri ʻi hano fakangofuaʻi ʻe he kau tangata leʻo. Lolotonga ʻenau nofo ko ē ʻi he pilīsone ʻo Liberty ʻi Clay County, naʻe fiemaʻu leva ke ʻave kinautolu ki he county kehe ke fakahoko ai ʻa e hopo talisone ko ia naʻe tātikite ki ai ʻa Siosefa Sāmita mo e niʻihi ʻo e kau taki ko eni. ʻI he taimi ko ē naʻa nau fononga ai pea mei Clay County, mei Liberty Jail, ki he feituʻu ko eni, county ʻe taha ko eni, naʻe hanga tokua, fakamatala eni e hisitōlia, hanga tokua he kau tangata leʻo ia ʻo fakangofua ange kia Siosefa Sāmita mo e kau tangata ko eni ke nau hola. ʻA ia ko ʻenau hola ko eni meimei ko ʻEpeleli eni 1839. ʻA ia naʻa nau hola leva mei Missouri, ʻo nau hola ki Illinois, ki Quincy, Illinois, lolotonga ʻi ai ʻa e kāingalotu. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Pea naʻe toki fakatau mai pē ʻe he Siasi ha kelekele ʻi Illinois, ʻa ia ʻe lava e kāingalotu ʻo tānaki fakataha ki ai. Ko e fuofua meʻa eni ʻe haʻu ki he fakakaukau mo e ʻatamai ko ia ʻa e palōfita mo e kau taki ʻo e Siasi, ke fakatau ha kelekele ke lava ke feʻunga e kelekele ko ē ke nofo ai e kāingalotu. ʻIkai ke ngata he kāingalotu ko ē naʻa nau hola atu mei Missouri. Haʻu foki mo e kāingalotu hola mai nautolu ia pē mei Ketilani ʻi Ohio. ʻOsi ko hono hufi ko ē temipale taʻu 1836, 1838, taʻu pē ua tuli nautolu ia mei ai. Toe haʻu mo e kāingalotu, pea toe haʻu mo e kāingalotu ia mei he ngaahi feituʻu kehekehe ki Illinois. Ko e fakakaukau leva ʻa e Siasi ke kumi ha kelekele ke fakatau ki he kāingalotu, pea lava ke nofo ai e kāingalotu ko eni ʻi Illinois. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. ʻIo, ko ha kelekele anoa mo namua ia. Ka naʻe meʻa noa pē ia ʻi hono fakafehoanaki ki he ngaahi faingataʻa ne ʻosi foua ʻe he kāingalotu talu e fokotuʻu ko ia ʻa e Siasi ko eni ʻi ʻEpeleli ʻaho 6 taʻu 1830. Ko e konga kelekele ko eni naʻe tuʻu ʻi he kiʻi kolo naʻe ui ko Commerce. ʻA ia ʻoku ʻasi atu ko ē he foʻi tā ko ē naʻe kamata ʻaki ʻetau sio ko ē ki ai ʻa e kolo ko ia ko Otahuhu. Pea hangē ko e lau ko ē ʻa e talateu, ko e konga kelekele ko eni ko e swamp ʻa Noa. ʻIkai ke lava ha taha ia ʻo nofo ai, ʻikai ke lava ha meʻa ia ʻo moʻui ai, ʻikai ke lava ha meʻa ia ʻo tō ai. Pea naʻe maʻamaʻa ʻaupito hono tuʻuaki fakatau ange ʻe he siteiti ko eni ʻo ʻIlinoī ʻa e konga kelekele ko eni ki he siasi. Koeʻuhi ko e fakakaukau ia pehē, ko e hā ʻenau meʻa ʻe fai ʻaki ʻa e kelekele ko eni. Ko ē naʻe fakatau leva ʻe he siasi e ʻeka ʻe 750 ʻi he fuʻu kelekele anoa mo namua ko eni. Pea ko e meʻa leva ʻa e siasi naʻe fai, kāingalotu naʻe fai. Manatuʻi ko e 1839 naʻe fai ki ai ʻetau talanoa. Mei he taʻu 1839 ki he taʻu 1841, ʻa ia naʻe maʻu ai ʻa e fakahā ko eni ʻoku ʻiloa ko e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava vahe 124. Ko ʻenau ngāue naʻe fai. Nau hanga leva ʻo keli ha ngaahi fakatafeʻanga vai, ʻo fakatafe vai ko eni ki he vaitafe Mīsuli, ke mavahe vai kātoa ko eni ki ai. Pea kamata leva ke nau langa ʻa e kelekele ko ē naʻa nau fakatau. ʻI he taimi ko ē naʻa nau fai ai e ngāue ko eni, foʻi taʻu ʻe meimei ua ko eni, naʻe tō leva e kiʻi toʻu mahaki, pea naʻe puke ʻa e niʻihi tokolahi ʻo e kāingalotu naʻa nau fai e ngāue ko eni, mahaki ko ia ko e malelia. Pea naʻe fie e kāingalotu hono fakakaukau pe ko e haʻu mei fē ʻa e mahaki ko eni. Pe ko e meʻakai naʻa nau kai, pe ko e fuʻu lahi e ngāue naʻa nau fai, pe ko e pelepela mo e anoa ko ē naʻa nau aʻa holo ai lolotonga e ngāue naʻa nau fai. Naʻe ʻikai ke nau ʻamanaki ʻe nautolu ia ko e ʻuhinga ko e namu, ko e namu. Hanga ʻe he namu ʻo fetuku mai ʻa e mahaki ko eni ko e malelia. Ko ʻene tuʻu pē foʻi namu ʻo uʻu ha taha, ʻoku ʻalu leva ʻa e siemu ko ia ia mei he namu ki he tokotaha ko ia. Naʻe tokolahi ʻaupito e kāingalotu naʻa nau puke, tokolahi mo e niʻihi naʻa nau mate. Fānau iiki naʻa nau tokoni he ngāue ko eni. Kakai toulekeleka naʻa nau fie tokoni he langa ko eni. Naʻe lahi e kakai naʻe mole ʻenau moʻui koeʻuhi ko e ngāue ko eni naʻe fai. Kau ʻa Siosefa Sāmita he kau puke ko eni. Pea taimi naʻe ʻave puke ai e palōfita, naʻa ne hanga leva ʻo fakamoʻui ʻa hono fale ʻi he fai ngāue ʻi he mālohi mo e mafai ʻo e puletapu fakaʻotua. Pea ne ʻalu leva ai ʻo hikihiki tēniti holo e palōfita ke fakamoʻui e kāingalotu. ʻE ha talanoa mālie naʻe fai ʻe Utulofi, Utulofi. ʻA ia ko e taha e kau ʻaposetolo ʻi he taimi ko eni. ʻI heʻene ʻalu atu mo Siosefa Sāmita ke fakahoko e ngāue ko eni, ʻoku ʻiloa e tangata ko eni ko e tangata naʻa ne hiki fakamāʻopoʻopo ʻene ʻū tohi noa mo e ʻū lēkooti ko ia ʻa e siasi. Haʻu ha tangata kole ange ʻa Siosefa Sāmita ke ʻalu ange muʻa ki hono ʻapi ke fakamoʻui ha taha ʻene fānau kuo ne puke. Naʻe talaange ʻe Siosefa Sāmita ʻikai ke lava ke ʻalu atu, koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ko ia ʻoku moʻua. Ka te ne fekauʻi atu ha taha ke ʻalu atu ʻo fakahoko ʻa e fai fakamoʻui ko eni. ʻOhovale ʻa Utulofi, Utulofi ia, kuo fekauʻi ʻe he palōfita ki ai, ko koe te ke ʻalu ʻo fakahoko e ngāue ko eni. Pea ʻoange leva ʻe he palōfita ʻa hono holoholo kulokula, tauhi he ʻākaivi ko ia hotau siasi Sōleki, ke ʻalu mo ia. Pea ko e tuʻutuʻuni naʻa ne talaange, ʻosi e fai ngāue, pea ke hanga ʻo tatafi ʻaki e fofonga ʻo e niʻihi ko ia te ke fai ngāue ki ai, honau ngaahi pupuha ʻaki e holoholo ko eni, ʻe fakamoʻui kinautolu. Naʻe fakamoʻoni ʻe Utulofi, Utulofi ʻi heʻene tohi noa, ko e kakai kotoa pē naʻa ne fakahoko totonu ki ai ʻa e tuʻutuʻuni naʻe fai ʻe he palōfita, naʻe fakamoʻui kinautolu. Ko e meʻa naʻe hoko ko ia ʻi he vahaʻa taimi ʻo e taʻu 1839 ki he taʻu 1841. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Ko ia ai naʻa nau fakatafe ʻa e ano pea tohi ha laiseni ki ha kolo foʻou ʻa ia naʻe ui ko Nauvoo. ʻI he taimi ko eni, ko e taimi ko ē ʻoku fakakaukau ai ha niʻihi ke fokotuʻu ha kolo. Pau leva ke fai e tohi kole ia ki he siteiti ko ia, ki he siteiti ko ʻIlinoī. Pea lava ke nau hanga fakangofua fakalao mai ke hoko ʻa Nauvoo ko e taha ia ʻo e ngaahi kolo ʻi he siteiti ko ia ʻo ʻIlinoī. Pea naʻe tali lelei ʻa e kole ko eni. Pea hanga leva ʻe he laiseni pe ko e ngofua ko ē naʻe ʻomai mei he siteiti, ke lava ʻe Nauvoo ʻo fokotuʻu hanau ʻunivēsiti, ko e pangikē, fokotuʻu ha kau polisi, fokotuʻu ha kau sōtia pe ko e kau militia ʻi he taimi ko eni ʻo Siosefa Sāmita. Pea mo e ngaahi lelei kotoa pē te nau aʻusia ʻi he ngaahi tokoni ʻe fai ʻe he siteiti ko ʻIlinoī, kae ʻumaʻā foki ʻa e federal government ko ia, pe ko e puleʻanga fakafetulale ko ia ʻa ʻAmelika ni ʻi he taimi ko eni. Ko e taha e meʻa naʻe fiefia taha e kāingalotu, he naʻe ʻikai ke lava ke nau maʻu ʻe nautolu ha ngofua pehē lolotonga ʻenau nofo ko ia ʻi Mīsuli. Hangē ko eni ko ʻetau talanoa he uike kuo ʻosi, ki he taimi naʻa nau feinga ai ke fokotuʻu e kiʻi pangikē ko ia ʻi Ketilani. Naʻe ui ko e Kirtland Safety Society, ke hoko ko e pangikē. ʻIkai ke tali ʻe ʻOhaiō ia ke ʻomai e ngofua ko ia ke ngāueʻaki ʻe he siasi. Ka ko e meʻa naʻe hoko, ʻikai ke ngata ai, toe hanga foki ʻe Siosefa Sāmita ʻo liliu ʻa e hingoa ko ia ko e Commerce, ʻo e kiʻi kolo. Liliu ʻe ia ʻo ui ia ko Nauvoo. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. ʻOku ʻuhinga ia ʻa e Nauvoo ko e fakaʻofoʻofa ʻi he lea faka-Hepelū. Neongo ko e kamataʻanga ko ha fakahaaʻi pē ia ʻo e tui, ka ʻikai ko ha fakamatala totonu. Hangē ʻoku kiʻi taʻemahino ʻene tuʻu he lea faka-Tonga, ka ki hono tuʻu ko ē he lea faka-Pilitānia ʻoku pehē: Naʻe kamata hono langa ko eni ʻo Nauvoo ia ʻaki ʻa e tui pē ia ʻa e kāingalotu. Neongo e fakaʻofoʻofa ko ia mo e ola lelei ʻo e ngāue, ka naʻe kamata ʻa e ngāue ko eni naʻe fakavaʻe ʻataʻatā pē ia ʻi he tui mo e falala ki he ʻOtua. He naʻe taʻeʻamanekina ki he kāinga ko ia ʻi Quincy pea mo ʻIlinoī, ʻe lava ʻe he kau Māmonga ke langa ha fuʻu kolo fakaʻofoʻofa pehē ʻi ha feituʻu anoa mo namua pehē, ʻo aʻu ki he tuʻunga naʻe fakauouaʻi ʻe Nauvoo ia ʻa Chicago, ʻa e kolomuʻa ko ia ʻo ʻIlinoī ʻa Chicago, ʻi hono fakaʻofoʻofa, ʻi hono lahi, ʻikai ke ngata ʻi he fonua, ʻa e ngaahi fale, kae ʻumaʻā foki ʻa e kakai ko ia ʻoku nau nofoʻi ʻa Nauvoo. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Lolotonga ia naʻe tuku ʻe he ʻEiki ki heʻene palōfita ha fiemaʻu vivili. Naʻe ʻi ai haʻane ngaahi moʻoni ʻa e ʻOtua, mo ha ngaahi ouau lahi ange mei he ʻOtua ke fakafoki mai. Pea naʻa ne fiemaʻu ʻa e palōfita mo e kāingalotu ke langa ha temipale māʻoniʻoni ʻa ia te ne lava ai ʻo fakakalauni ʻene kau māʻoniʻoni ʻaki ʻa e langilangi, moʻui taʻefaʻamate, mo e moʻui taʻengata. He taimi naʻe maʻu ai e vahe 124, naʻe ngaahi ngāue naʻe mahino ki he palōfita mo e kāingalotu ʻe fiemaʻu ke nau hanga fakahoko ʻi he kolo foʻou ko eni. ʻUluaki, ʻe fiemaʻu ke langa ha fale ki he huafa ʻo e ʻOtua. Naʻe hanga ʻe Siosefa Sāmita ia ʻo ʻiloʻi pea ne laveʻi pea mahinoʻi ʻi hono ʻatamai mo hono loto ʻa e mahuʻinga ʻo e fale ko eni. Ko hono ʻuhinga naʻe he taʻu 1836 naʻa nau huufi ʻa e temipale ko ia ʻi Kirtland, Ohio. Neongo naʻa nau fakaʻaongaʻi pē ia he taʻu ʻe ua, ka naʻe mamata totonu ʻa Siosefa Sāmita mo ha kakai kehe ki he ngaahi tāpuaki fakalaumālie naʻe malingi hifo mei he langi, koeʻuhi ko e fale ko ia naʻa nau langa ʻi Ketilani. Pea naʻe mahino lelei ki ai ʻa e mafatukituki mo e mahuʻinga mo e fakavavevave ʻo e fiemaʻu ke fai ʻa e ngāue ko eni. Ua, naʻe fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia lolotonga ʻenau ʻi heni ke langa ha fale talifononga pe ko ha hōtele. ʻi he taimi tatau hono langa ko ia ʻo e temipale. ʻIkai ke ngata ai, naʻe fiemaʻu ke hanga ʻe Siosefa Sāmita ia ʻo toe fakakakato ʻa e kōlomu ko ia kau ʻaposetolo ʻe 12. ʻI ai e niʻihi kuo nau ʻosi pekia. ʻI ai e niʻihi kuo nau fakaʻikaiʻi ʻe nautolu e moʻoni. Pea tuʻusi nautolu ia mei he siasi ko eni. Ko ia naʻe fiemaʻu ke toe ui ke fakakakato ʻa e kōlomu ko eni ke toko 12. Ko e taha ia e ngāue naʻe fiemaʻu ke nau fai ai. Naʻe toe fiemaʻu foki ke ne hanga ʻo ui ha pīsope foʻou ke ne tokangaʻi ʻa e ngāue ʻi Nāvū. Kuo mālōlō foki ʻa e ʻuluaki pīsope ia, ʻa ʻEtuate Patilisi. Mālōlō mo Siosefa Sāmita ko e Lahi. ʻI ai mo e niʻihi kehe naʻa nau mālōlō kinautolu. ʻE fiemaʻu ke uiuiʻi ha pēteliake foʻou. Lahi mo e ngaahi meʻa kehe naʻe fiemaʻu ke ne fakahoko, naʻe ʻoange ʻi he vahe 124 ʻi he taʻu 1841 ki he kāingalotu. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. ʻI he ngaahi founga lahi ʻoku ʻilonga ʻa e ngaahi ongo tatau ko eni ʻo e tui mo e fiemaʻu vivili he ngāue ʻa e ʻEiki ʻi he ʻaho ni. Neongo ʻoku tau talanoa ʻi he 1839, 40 mo e 41, mo e taimi ko ē ʻenau lolotonga ʻenau nofo ʻi Nāvū, ʻa ia te tau hoko atu ki ai he ngaahi lēsoni ka hoko mai. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he lēsoni ke mahino kiate kitautolu, ko e ngaahi fiemaʻu vivili ko ē naʻe fiemaʻu ʻe he niʻihi ko eni, mo e faʻahinga ngāue naʻe fiemaʻu ke nau fai ʻi he taimi ko ē, ʻoku kei ʻekeʻi pē ia kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Ko hono ʻuhinga he taimi lahi ʻoku ou faʻa fakalave ai ki he kau faiako ko ia ʻi he ngaahi kalasi, neongo ʻetau talanoa ki he ngaahi meʻa naʻe hoko ʻi he senituli 19, ʻoku fiemaʻu ke tautolu ʻo ʻomai ki he ʻaho ni, ki he anga ʻeta moʻui ko ia ʻi he senituli 21, ʻi he 2025. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ko ē ke ʻomai ko ē kia kitaua, ke ʻoua naʻa ta kei nofo ʻi he ngaahi meʻa naʻe hoko ʻi he kuohili, ʻi he foʻi taʻu ko ē naʻe fai ki ai ʻetau talanoa, kae ʻomai ia ki he ʻaho ni. Ko e hā e faʻahinga lelei mo e faʻahinga tokoni ʻe lava ʻe he ngaahi tefitoʻi moʻoni ko eni mo e ngaahi ʻulungaanga mo e tōʻonga moʻui ko ē naʻe hoko ki he kāingalotu ʻi he kuohili, ʻo tokoniʻi ai au ʻi he ʻaho ni ke toe fakalakalaka ki muʻa ʻeku moʻui fakatuʻasino, ʻeku moʻui fakaʻatamai, ʻeku moʻui fakaeloto, ʻeku moʻui fakaʻekonōmika, ʻeku moʻui falala pē kiate au, mo ʻeku moʻui fakalaumālie. Ko e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke tau aleaʻi ko ē ʻi he kalasi. Pea ʻomai leva he laukonga he uike ni, mahalo ko e tefitoʻi fakakaukau ʻoku nima. Tefitoʻi tokāteline ʻoku ʻomai maʻa e kakai lalahi. Manatuʻi foki, ko ʻetau tohi lēsoni, ʻoku tau tohi lēsoni tatau e kakai lalahi, ʻa e young men, young women, pea mo e Palaimeli, ʻi he foʻi tohi lēsoni pē taha. ʻI hono ʻomai leva ko e konga ʻuluaki, ko e konga ia ki he kakai lalahi. Ko ʻene aʻu mai ko ē ʻosi e konga kakai lalahi ki he konga ʻoku ʻasi atu ai e kiʻi tohi ʻi hoʻo tohi lēsoni pe ko hoʻo telefoni, ko e konga ia ki he young men, young women. Pea konga fakaʻosi leva ki he Palaimeli. Naʻe ʻosi hanga pē he siasi ʻo ʻiloʻi, ko e foʻi tefitoʻi tokāteline ko ia ʻe nima ko eni, ʻoku lahi ʻānoa ia ki he miniti ʻe 50 ʻoku tuku mai ke fakahoko ʻaki ʻa e lēsoni ʻo e Lautohi Faka-Sāpate. ʻI heʻene pehē leva ko e fatongia ʻo e faiako ia, ke ne hanga vakaiʻi he ngaahi tefitoʻi moʻoni ko eni ʻoku ʻomai, pea ne siofia leva ʻa e fiemaʻu ko ia ʻa e niʻihi ʻoku hoko ko e faiako ki ai. Ko fē ia he ngaahi tefitoʻi tokāteline mo e tefitoʻi moʻoni ko eni, ʻoku fiemaʻu taha ʻe he kalasi ke faitoʻo ʻaki ʻa e ngaahi lavelavea mo e ngaahi mamulumulu ko ia ʻoku nau fakalaumālie ʻoku nau toʻo fakaʻaho holo. Pea hili ko ia pea ne lotua leva ki he ʻEiki ke maʻu ha fakahā mo ha fakamamafa mo ha fakamoʻoni mei he Laumālie, ko e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke ke akoʻi. Pea ʻoku totonu ke nofo pē ʻa e faiako ia ʻi ai. Pe ko e taha, pe ko e ua, taimi ni ko e lahi taha ko e ua, taimi ni faʻa lava e tolu, ka ʻoku ʻikai ke u toe tui ʻe toe lahi ange ia he tolu. ʻI heʻene pehē ʻi he efiafi ni, ʻoku ou toʻo mai ʻa e tefitoʻi fakakaukau ʻuluaki, ua, mo e tolu, ke fakahoko ʻaki ʻetau fepōtalanoaʻaki ʻi he efiafi ni. Ko ia te tau ʻalu leva ki he tefitoʻi fakakaukau hono ʻuluaki ʻoku pehē. Te u lava, talanoa ni kia au mo koe, ke u fakaafeʻi ha niʻihi kehe ke nau haʻu kia Kalaisi. Ko e tefitoʻi moʻoni ia, ko e tefitoʻi tokāteline, ko hotau fatongia ia. Hangē ko e lea naʻe fai ko ia ʻe Nelesoni kuo mamaʻo atu. Ko e ngāue lahi taha ʻi hota kuonga, ko hono tānaki ʻo ʻIsileli, ʻo ʻomai kinautolu ki heʻene ongoongolelei kia Kalaisi. ʻI he tafaʻaki ko eni ʻo e veili, pea mo e tafaʻaki ko ia ʻe taha. ʻI he moʻui fakamatelie ko eni, mo e tataliʻanga ʻo e ngaahi laumālie. ʻA ia ʻoku ʻalu ki ai e ngaahi laumālie hili ʻenau pekia. Ko e ngāue lahi mo kāfakafa ia ʻo e ʻaho ni. Pea ko hota fatongia leva ke ta fakaafeʻi ha niʻihi kehe. Tokotaha, ua, tolu, fā, pe ko e hā pē tokolahi, ke nau haʻu kia Kalaisi. Pea ʻomai leva mo e veesi ke tau sio ki ai. ʻA ia ko e veesi hono 2 ki he veesi hono 11. Pea te tau lau leva mei he ngaahi veesi ko eni. Pehē veesi hono 2. ʻOku lelei ʻi hoku ʻao ʻa hoʻo ngaahi lotu. Siosefa Sāmita ʻene fai ki ai e fakamatala. Pea ʻi he tali ki ai ʻoku ou pehē kiate koe, ʻoku uini leva koe ke fai ha fanongonongo molumalu ʻo ʻeku ongoongolelei. Ko e meʻa ʻoku ui ko e fanongonongo molumalu, pe ko e proclamation, ʻi he lea fakapilitānia. ʻI he Siasi ko eni ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku ʻi ai e fanongonongo molumalu ʻe ono, talu e fokotuʻu e Siasi ko eni ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻUluaki fanongonongo molumalu, naʻe fai ia he 1841. Fanongonongo molumalu hono ua, naʻe fakahoko he 1845, neongo naʻe ʻomai e tuʻutuʻuni ʻi he vahe 124, ʻa ia naʻe maʻu ʻi he taʻu 1841. ʻI ai e fanongonongo molumalu ʻe taha, kapau ʻoku mou manatuʻi, naʻe fai ia ʻe Hinkili, ʻo ui ko e fanongonongo molumalu ki he fāmili. Ko e fanongonongo molumalu fakamuimui taha, naʻe fai ia ʻe Nelesoni. ʻA ia ko e ngaahi fanongonongo ko eni, ko e fanongonongo eni ʻe ono kuo fakahoko ki māmani mei he Siasi ko eni talu hono fokotuʻu. Ko e tuʻutuʻuni ia naʻe ʻoange ko ē ʻe he ʻEiki kia Siosefa Sāmita mo e niʻihi ko ē naʻa ne fili ke tokoni ki hono fakahoko ʻo e fanongonongo ko eni. Ke nau fakamoʻoni ki māmani, fakaafeʻi ʻa māmani, tala ki māmani ʻoku moʻui ʻa Sīsū Kalaisi, ʻoku moʻui ʻa e ʻOtua, kuo toe fakafoki mai ʻa ʻene ongoongolelei. Pea hoko atu ʻa e fakamatala ko ia ʻa e vahe ua, veesi hono ua. Pea mo e siteiki ko eni, ʻa ia kuo u fokotuʻu ke hoko ko e makatuliki ʻo Saione, ʻa ia ʻe fakangingila lelei ʻaki ʻa e masani ʻoku tatau mo ha palasi. Manatuʻi naʻa tau talanoa ko ē ki Jackson County, Missouri, tautautefito ki he kolo ko ē ko Independence. Pehē ko e uhouhonga ia, ko e center place ia ʻo Saione. Tala mai he ʻEiki ia, ko ʻIlinoi ʻi Nāvū, ko e makatuliki ia, ko e konga ia ʻo Saione. ʻOku kei tuʻu maʻu pē ʻa e center place, ʻa e ʻelito mo e uho. Tuʻu maʻu pē ia ʻi Jackson County, Missouri. Ka ʻoku fakalahi hangē ko e lea naʻe fai ko ia ʻe ʻĪsaia. ʻA e tēniti ko ia ʻa e ʻEiki ko hono, mo e ngaahi siteiki ko ia ʻoku haʻi ki ai ʻa e tēniti ko eni. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi ʻo pehē, ʻe fai ʻa e fanongonongo ni ki he ngaahi tuʻi kotoa pē ʻo māmani. Hanga leva he veesi hono tolu ʻo talaange ki he palōfita ʻa e niʻihi ko ia ʻoku finangalo ʻa e ʻEiki ke fakahoko ki ai e fanongonongo. Tala mai hangatonu pē ʻe he ʻEiki kia Siosefa Sāmita. ʻA ia ko e ʻuluaki ko e ngaahi tuʻi. ʻI he taʻu 1841, mau sai pē te u toki ʻalu ki he foʻi slide ko ia, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku ʻi ai e foʻi slide pehē. Tuʻi kotoa pē ʻo māmani ki he ngaahi tuliki ʻe fā ʻo ia ʻo e māmani, ki he ʻEiki Palesiteni kuo fili. 1841 naʻe ui ai e tangata ko ia ko Harris, ko e Palesiteni ia ʻo ʻAmelika ni. Naʻe tama ko Van Buren kimuʻa ai. Pea fili hono hoko 1841 pea maʻu he tama ko ē, mahalo ko e palesiteni nounou taha pē naʻe māhina ʻe ua ʻene palesiteni, kuo mālōlō ia. Ko e fiemaʻu ʻe he ʻEiki ke toe ʻave mo ha fanongonongo ʻe taha ki he palesiteni ko ia ʻo ʻAmelika ni. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi hono 3. Mo e kau kōvana loto māʻolunga ʻo e puleʻanga ʻoku ke nofo ai. Taimi ko eni ʻAmelika ni, ʻoku ui ko ē ko e United States of America. Feʻunga pē mo e state ʻe 26. 50 foki ia taimi ni. Ko e 26 eni kuo lava ʻo faʻu. ʻO faʻu ʻaki ʻa e United States of America. ʻO faʻu ʻaki ʻa ʻAmelika ni. ʻI ai mo e kau kōvana ʻo hangē ko ʻeta anga maheni ai he fitana kapau ta nofo ʻi ʻAmelika ni, ko e kōvana ʻo Utah ni. Ngaahi state kotoa pē kuo ʻi ai honau kōvana. ʻI ai leva mo e ngaahi meia kehekehe ʻo e ngaahi kolo ko ia ʻoku tuʻu ʻi he state ko ia. Ni ʻi ai pē ngaahi vahefonua hangē ko ena tau talanoa ko e ngaahi, ko e county. Ē? ʻA ia ʻoku pehē mai leva he fakamatala. ʻIkai ke ngata he palesiteni ʻo ʻAmelika ni, toe ʻave ʻū tatau ʻo e fanongonongo ko eni ki he kau kōvana ko ia ʻi ʻAmelika ni. Hoko atu e lau ko e veesi. Pea ki he ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻo e māmani ʻoku movetevete holo. Kapau tonu ʻeku manatu, pehē ko e taimi ko eni ko e puleʻanga fakapolitikale ʻe 126 ko e, heʻikai ke u lau ki he fika, ʻoku ʻi ai pē foʻi slide ki ai te tau toki ʻalu ki ai. Ko e niʻihi eni ʻe fiemaʻu ke ʻave ki ai ʻa e fanongonongo ko eni. Fakakaukau pē kapau ko Siosefa Sāmita koe. Tama ko eni naʻe ʻikai ke ʻosi ʻene high school ʻana. ʻIkai ke kolisi ia. ʻIkai ke ne maʻu ha poto fakaʻatamai. Pehē ʻe ʻEma Sāmita. Taimi ko ē naʻa na fuofua fetaulaki ai. Kapau ʻe tohi ʻe Masi ha meʻa, ʻoku te fiu ki tona fakakaukau pe ko e ʻuhinga meʻa ʻoku tohi, ʻoku ne tohi. Fekau ki ai ke ne fai e fanongonongo ko eni mo e faʻahinga kakai, mo e faʻahinga tuʻunga fakapuleʻanga māʻolunga ʻoku nau maʻu. ʻE anga fēfē nai ʻene fakahoko ʻa e ngāue ko eni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. ʻO ko e fakamatala makehe, sota. Naʻe feʻunga ʻa e puleʻanga fakapuleʻanga mo e puleʻanga 165 ʻi he māmani ko eni. Ko e tokolahi ko ia ʻo e population ʻo māmani, ko e toko 1 piliona ʻi he taimi ko eni. Ko e palesiteni ʻo ʻAmelika ni ko William Henry Harrison, naʻe ʻikai ko Harris, ko Harrison, hingoa e tama. ʻI ai leva mo e state ʻe 26 ʻi ʻAmelika ni. Pehē leva e fakamatala ko ē. Ko ha fatongia faingataʻa ʻaupito ke fokotuʻutuʻu, hiki pea tufaki ha fanongonongo mei he siasi ki ha kakai pē kehekehe pehē ni. Pe ko ha kau taki ʻiloa fakaʻatamai pehē ni. Ka ko e tuʻutuʻuni ia naʻe ʻange ko ia ʻe he. Ko e lau e veesi 4. Tuku ke faʻu ia ʻi he laumālie ʻo e angamalū, pea ʻi he mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia ʻe ʻiate koe ʻi he taimi ʻe faʻu ia. ʻIkai ke ngata e talanga ʻa e ʻEiki, ʻa e meʻa ʻoku ne fiemaʻu ke faʻu, ʻa e fanongonongo. Toe talaange mo e faʻahinga kakai fiemaʻu ke ʻave ki ai. Toe talaange leva he ʻEiki ʻa e founga ke fakahoko ʻaki ʻa e ngāue ko eni. Heʻikai ke fai ʻaki ia e poto ʻo e tangata. Fiemaʻu ke fai ʻaki ʻa e loto angamalū. Ko e foʻi meʻa fiemaʻu ke fai ʻaki. Pea mo e fakaongoongo ki he ueʻi ʻa e Laumālie. He ko e tama foki eni naʻe ʻikai ke ako ʻa Siosefa Sāmita, he ko e meʻa naʻa ku fakalave ki ai ʻanenai. Hoko atu e lau ko e veesi ʻo pehē. He ʻe tuku kiate koe ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni ke ʻiloʻi ʻa hoku loto ʻo kau ki he ngaahi tuʻi mo e kau pule ko ia. ʻIo, ʻa e meʻa ʻe hoko kiate kinautolu ʻi he taimi ʻi he kahaʻu. Fiemaʻu ke fakahoko e fanongonongo ko eni, ko e mahino ki he kakai ko eni, ko e finangalo eni ʻo e ʻOtua. Ko e founga pē te ne hanga ai ʻo ʻiloʻi ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, ke moʻui taau mo feʻunga ke ne ongoʻi ʻa e ueʻi ʻa e Laumālie. He ko e Laumālie te ne talaange ki ai ʻa e finangalo ko ē ʻo e ʻOtua, ʻa e meʻa ke hiki ʻi he fanongonongo ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Hoko atu e lau ʻa e veesi. He vakai ʻoku ʻamanaki ke ui kinautolu ke tokanga ki he maama mo e nāunau ʻo Saione, he kuo hokosia ʻa e taimi naʻe kotofa ke ʻofeina ai ia. Talaange foki ʻe he ʻEiki ia ko e makatuliki ʻo Saione ʻanau. Talaange ʻe he ʻEiki ia. Ka fiemaʻu leva ʻe he meʻa ko eni ke tufaki e maama kiate kinautolu. Koeʻuhi ke kamata ke molū honau loto, koeʻuhi ko e ngāue ʻoku mou fai ʻi na. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Ko ia, ke mou ui kiate kinautolu ʻi he fanongonongo leʻo lahi, pea mo hoʻomou fakamoʻoni ʻo ʻikai manavahē kiate kinautolu. Fiemaʻu ʻe he ʻEiki ke talaange he leʻo lahi, ʻoku ʻikai ko e leʻo hohaʻa, ko e leʻo lahi mo e taʻemanavahē. Ko e founga ia ʻe fiemaʻu ke fakahoko ʻaki ʻa e tohi ko eni. ʻI he taimi pē te nau ʻiloʻi ai e finangalo ʻo e ʻOtua, ko e ngāue pē te fai ko e hiki. ʻOua toe liliu, fakasiʻisiʻi, fakalahi. Hiki e meʻa ʻoku tala mai ʻe he Laumālie ki he ʻEiki ʻi he taʻemanavahē. Pea hoko atu e fakamatala ko e veesi. He ʻoku nau hangē ko e mohuku. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakatātā e fuʻu kau taki ko eni, ngaahi tuʻi, kau kōvana, kau taki fakapolitikale. Hangē pē ha mohuku. Ko e fiemaʻu ke ʻoua te mou manavahē. He ʻoku hangē pē kau tangata ko eni ha mohuku kiate au. Hoko atu e lau ko ia e veesi. Pea ko honau nāunau kotoa ʻoku hangē ko hono matala, ʻa ia ʻoku vave ʻene ngangana. Mai ke kiʻi foʻi analogy ko eni, kiʻi foʻi talanoa fakatātā. Fakatatau e kau tama ko eni ki he musie mo e matala. ʻOku hangē pē foʻi matala nounou pē ʻosi. Mole. Ko e meʻa naʻe talaange, ʻoua te mou manavahē moutolu kiate au. Hiki fakamāʻopoʻopo meʻa te u tala atu ʻi he Laumālie. Ka ʻi ai ha taha te mou manavahē ki ai, ko au. ʻOku ʻikai ko e niʻihi ko eni ʻoku ʻai ke ʻave ki ai ʻa e tohi. Hoko atu e lau e veesi. Koeʻuhi ke ʻoua naʻa tuku foki ʻa kinautolu taʻe ʻi ai ha ʻuhinga tuʻunga ke nau tuli tonuhia ai. Ko hotau fatongia ʻatautolu ko hono tala ki māmani. Ke ʻoua naʻa ha taimi ʻoku ʻekeʻi mai ʻe he ʻEiki. Naʻa ke tokoni ʻi hono tānaki ʻo ʻIsileli, ko e fatongia naʻa ku ʻoatu kia koe. Pea tau tala, naʻe ʻikai ke u lea au heʻenau ilifia au. Naʻe ʻikai ke fai ha meʻa heʻenau mate ʻoku manavahē ʻoku. ʻOku hanga leva he ngāue ʻoku tau fai ko ia ʻo fakatonuhiaʻi kitautolu ki he ʻao ʻo e ʻOtua. Pea ʻoatu ki he niʻihi ko eni ke nau ngāueʻaki ʻenau tauʻatāina ke fili, pe te nau tali ia pe ʻikai. Hoko atu e lau ko e veesi hono 8. Pea koeʻuhi ke u ʻaʻahi kiate kinautolu ʻi he ʻaho ʻo e tautea, ʻa ia te u toʻo atu ʻa e ʻufiʻufi ʻa hoku fofonga. Manatu e vahe 121 naʻa tau talanoa ai ki he tangi mo e lotu ʻa Sāpita. ʻE Tamai, ʻe fēfē ʻa hoʻo fufū ho fofonga ʻi he pavilione ko ena ʻoku ke ʻi ai. Mai ki he ʻaho ko eni, te u toʻo hoku fofonga, e fufūʻanga. Hoko atu e lau ko ia e veesi. Ke vaheʻi ʻa e ʻinasi ʻo e tangata fakamālohi ʻi he lotolotonga ʻo e kau mālōlō, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e fengaiʻitaki ʻo e nifo, ʻo kapau ʻe ʻikai te nau tali ʻa ʻeku kau tamaioʻeiki mo ʻeku fakamoʻoni, ʻa ia kuo u fakahā kiate kinautolu. ʻOmai ki he foʻi meʻa ʻe ua, ʻuluaki meʻa naʻa ku lau ki ai, pea toki hū e foʻi lea ko eni pē ʻo kapau. Liliu mei he fakapilitānia ko e if. Kapau leva ʻe ʻikai ke nau fai e konga ua ko ē naʻa ku lau atu, ko e meʻa eni te nau aʻusia, ʻa e konga ʻuluaki ko ē naʻe lau ki ai e veesi. Ko ʻeku mahuʻinga e foʻi lea ko ia ʻo kapau. ʻOku ne hanga ʻo tala mai kiate kitautolu, kapau he ʻikai ke tau fai ē, te tau maʻu ē. Ko e ʻuhinga e foʻi fakamatala e veesi ko ia hono 8. Hiva ʻoku pehē ai. Pea ko e taha te u ʻaʻahi mo fakamolū ʻa honau loto. ʻEiki, ko hoʻomou ngāue pē moutolu ʻoku fai, ko hono fakahoko e tohi fanongonongo ʻa ʻAve. Ko e fakamolū ko ē mo e fakatafoki honau loto mo honau ʻatamai mei ʻaku. Hangē pē ko ʻetau ʻalu ko ē taimi naʻa te ke ngāue fakafaifekau ai. Ko ʻete ʻalu ko ē fakahoko ʻete malangaʻi ko ia ʻa e ongoongolelei. Ko e meʻa pē ʻoku te fai kita ko e tala ʻa e moʻoni mo e totonu ʻo fakavaʻe ʻi he folofola. Ko e Laumālie te ne fai ʻe ia ʻa e liliu, ʻa e fakamolū, ʻa e fakatafoki. Ko ia te ne hanga fakamoʻoni e ngaahi moʻoni ki he loto ʻo e tokotaha ʻoku fanongo, pe ko e tokotaha ʻoku ne lau. ʻIkai ke fatongia ia ʻo koe. Fatongia pē koe ke ke fakahoko e ngāue. Talaange ʻe ia. Ko e meʻa ʻoku ou tala atu. ʻAi pē moutolu e meʻa ʻoku tala atu, te u toki hanga ʻo fakaʻosi ʻa e toenga. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Fakamolū honau loto, ʻa honau tokolahi koeʻuhi ke mou lelei ai. Tala e potu ʻo e siasi mo e faingataʻaʻia, kāingalotu. ʻOku ʻomai eni ki ha tuʻunga, hangehangē ʻoku talamai ʻe he ʻEiki ia. Taimi te mou fakahoko eni, ʻilo tokolahi kau ki hoku siasi. Ngalingali, molū honau loto, pea nau tokoni ai kia kimoutolu. Hoko atu e lau ko ia e veesi. Koeʻuhi ke nau haʻu ki he maama ʻo e moʻoni, pea mo e kau Senitaile ki hono hākeakiʻi, pe ko hono hiki hake ʻo Saione. ʻI he taimi haʻu ai e kakai ko ē ʻoku nau tali e maama mo e moʻoni, te nau haʻu mo ʻenau pōtoʻi ngāue, mo ʻenau paʻanga, mo ʻenau koloa, ke tokoni ki hono langa ko ia ʻo Saione. Manatuʻi he taʻu ʻe taha naʻe ʻomai ʻe Hinckley e kole ki he kamata mei he Perpetual Education Fund. Pea ko ha paʻanga ʻoku lava e kāingalotu ʻo nō ai. Tautefito ki he ngaahi fonua ko ē ʻoku ʻikai ke tuʻunga fakaʻekonōmika hangē ko e ngaahi fonua lahi hangē ko ʻAmelika ni mo e ngaahi fonua kehekehe. Ke nō ai nautolu ke akoʻi nautolu, maʻu ʻenau ngaahi certificate fakangāue. Pea ʻosi ko ia pea nau totongi fakafoki. Pea taimi ko ē naʻa ku ō atu ai he uooti kau papālangi. Pea ko au naʻa ku fai e lēsoni ko ia ki he puletapu. Pea naʻe lave ai e tokotaha heʻene tali ʻo pehē ʻo fekauʻaki mo e kole naʻe fai ʻe Hinckley. Ko mautolu kau pālangi, naʻa ku sio mai foki e tama melomelo. Ko e kau Senitaile kimautolu naʻe talanoa ki ai e folofola. Naʻe ʻomai kimautolu ʻo akoʻi ke mau poto fakatupu e paʻanga. Ko moutolu ia kau ʻIsileli, ko e meʻa moutolu poto ai ko hono fakamoleki e silini. ʻIlo lelei au ko e anga fakanatula e kau Polinisia mo e kau Leimana. ʻE fakamole pē ko e silini. ʻIkai ke poto hono ngāueʻi, pea ʻikai ke poto hono pukepuke, ko e meʻa pē ʻoku poto ai ko hono fakamole. Talamai ʻe he pālangi, fuʻu tama loea eni. Pehē pē pālangi ʻene fakamatala. ʻAho ni, ʻoku lea mai e kau taki ki he kau Senitaile. Hiki e kau ʻIsileli, hili ki homou uma. Koeʻuhi ko e tokoni, ko e kole tokoni naʻe ʻomai mei he palōfita ki he Perpetual Education Fund. Hangē kiate au ʻoku na kāinga naua mo e foʻi fakakaukau ko eni kuo ʻomai ko eni. Ke hākeakiʻi, ʻe tokoniʻi ʻe he kau Senitaile ko eni ʻa Saione. Hoko atu e lau e veesi 10. He ʻoku vave mai ʻa e ʻaho ʻo ʻeku ʻaʻahi, ʻi ha houa ʻoku ʻikai te mou ʻamanaki ki ai. Pea ʻe ʻi fē ʻa e maluʻanga ʻa hoku kakai? Pea mo e hūfanga maʻanautolu ʻe toe ʻiate kimoutolu. Pehē foki ʻe he kikite, ʻe hoko ʻa Saione ko e hūfanga. Hoko e ngaahi siteiki ʻo Saione. ʻA eni he ngaahi fonua kehekehe mā. Totonu ke hoko ia ko e ungaʻanga mo e maluʻanga. Hoko e ngaahi uooti ko e ungaʻanga mo e maluʻanga. Hoko e ngaahi fāmili ʻapi ko e maka ke fai ai ʻa e unga. Ko e fakakaukau ia ʻoku fokotuʻu mai ʻe he fehuʻi ko eni. Pehē leva, ʻā hake ʻa e ngaahi tuʻi ʻo e māmani, mou haʻu, mou haʻu ē, mou haʻu ē, mo hoʻomou koula, pea mo hoʻomou siliva, ke tokoni ki hoku kakai, ki he fale ʻo e ngaahi ʻofefine ʻo Saione. Taimi lahi ʻetau kau ki he siasi ko eni ʻoku tau hohaʻa, koeʻuhi ko ha paʻanga mo ha meʻa ke fai ʻaki e ngāue. Ka ʻoku hanga pē ʻe he ʻEiki ʻo teuteuʻi ʻa ʻene fānau. ʻA ʻene fānau mei tuʻa. Fānau kuo papi mai ki he siasi, mo e fānau teʻeki ke papi mai ki he siasi. ʻOku nau maʻu ha meʻa ʻi honau nima. Fakamolū honau loto, ke nau maʻu ʻa e loto fie tokoni mo e ʻofa, mo e ʻaloʻofa, ki he ngāue ko ē ko hono langa hake ʻo Saione. Ko e veesi ia hono 11. Pehē leva ʻe ʻEletā Uchtdorf, lea naʻa ne fai ʻi ʻEpeleli 2019. Fakaafeʻi ha niʻihi kehe ke haʻu kia Kalaisi ʻi he ngaahi founga fakanatula ʻi heʻetau ngaahi fetuʻutaki fakaako. Ko e founga naʻe tuʻutuʻuni ʻe he ʻEiki ke fakahoko ko ia ʻe he palōfita mo e kau taki ʻi he 1841. ʻA ia naʻe toki fai ʻi he 1845 ʻa e tohi fanongonongo ko eni. Ko e fehuʻi ʻoku ʻomai ko ē kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. Ko e hā leva ʻetau meʻa ʻatautolu ʻe fai? Heʻikai ke tau tohi, tau tohi ha tohi fanongonongo ki ha taha, pe ki māmani, pe ki ha folokunga kakai. Ko e hā leva ʻetau meʻa ʻe lava fai fakafoʻituitui, pe fai fakafāmili, pe fai fakauooti, pe fai fakasiteiki, ke tau fakaafeʻi ai ha niʻihi kehe ke haʻu kia Kalaisi. Pehē leva ʻe ʻEletā Uchtdorf, ko e founga totonu taha ʻoku totonu ke tau fakaʻaongaʻi, ʻa e founga ʻoku fakanatula ʻi he anga ko ē ʻetau fetuʻutaki fakaʻaho. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke tau hēkesi pe tau kote. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke tau ʻalu ki falelotu. ʻOku ʻi ai e ngaahi founga kehekehe te tau lava ʻe tautolu ia ʻo ngāueʻaki ke lava ke tafunaki ʻaki ʻi he loto ʻo e kakai ko ia ʻoku ʻikai ke hoko ko e mēmipa ʻo e siasi ko eni, ha fie ʻilo ki he siasi, mo e ʻuhinga ʻoku makehe ai, mo e ʻuhinga ʻoku hoko ai e siasi ko eni ko e ʻulu ki ai ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ʻomai leva e fakakaukau ʻe tolu ko eni. Kapau te mou mamata ki he tā e kiʻi tama ʻakapulu ko ena, ʻa e kiʻi tama lolotonga tau ʻi BYU ni. Ko hono fika ʻoku ne tui hono falani ko e fika 11. Ko e kiʻi tama ko eni ko e mokopuna ia e tangata ko Tui Satuala. Naʻe mau hoa ki he finemotuʻa ko Vika Havili, pea mei Haʻateiho. Ko hona foha lahi, ko hono foha eni. Ko e ʻuhinga ʻoku ou talanoa ai ki he leka ko eni, ʻoku ou ʻiloʻi ʻa e leka ko eni ʻi he feituʻu ko ē naʻa mau nofo ai ʻi Davis County. Pea u ʻiloʻi lelei ʻa e ongo kui ko ia ʻa e tamasiʻi ko eni. Naʻa ku toʻu ngāue fakataha au pea mo Vika. Toʻu mātuʻa ia ki mui. Neongo kuo mole e kui ko eni, ka naʻa ku fakalaulauloto kapau naʻe kei moʻui e tangata ko eni, haʻane lele holo he laine koeʻuhi ko e mokopuna ko eni. Ko e ʻuhinga ʻoku ou fakaʻata atu ai ʻa e tangata ko eni, ko e founga ia ʻe taha ʻoku ngāueʻaki ʻe he siasi ke lava ke fakahā pea fakaulo e maama ko ia ki māmani. Hangē ko eni ʻi ʻAmelika ni. ʻOku kau e ʻunivēsiti ko ia ʻo BYU ko ia ʻi Polo ʻi he ngaahi sipoti kehekehe. Kau ʻi he soka, kau ʻi he rugby, kau ʻi he futipolo, kau ʻi he pasiketipolo, tangata mo fefine. Kau he taufangatua, kau he sipoti lele, mo e hā fua e ngaahi sipoti ko ia. Pea ʻoku ʻiloʻi ia ʻi māmani ʻi he ngaahi division kehekehe ʻoku feʻauhi ai ʻa e kolisi ko eni, ʻoku ʻikai ke nau vaʻinga nautolu ia ʻi he ʻaho Sāpate. Naʻe ʻeke ia he tokolahi, ko e hā hono ʻuhinga ʻoku makehe ai ʻa e Sāpate ia ki he fanga kiʻi fānau ko eni. Pea fefine ʻe taha naʻe kau ia ʻi he niʻihi ʻoku nau tokangaʻi ko ia ʻa e pasiketipolo ʻa e fānau fefine. Kau ia he kōmiti ko ia. Nau fokotuʻutuʻu ʻenau schedule mo ʻenau timetable mo e hā fua. Naʻe langa BYU ʻo vaʻinga he kolisi ʻe taha, pea naʻe fiemaʻu ia ke nau vaʻinga he Sāpate ʻo kapau te nau mālohi. Ka naʻe talaange ʻe he fefine ko eni, heʻikai ke lava ke nau vaʻinga he Sāpate koeʻuhi ko ʻenau tui fakalotu. ʻE laka ange ke nau siʻaki ʻenau tolo e vaʻinga. Naʻe pehē ʻe he fefine ko eni naʻa nau aleʻi pea fakaʻohovale ki ai ʻoku tuʻutuʻuni ʻa e kōmiti ko eni te nau toki vaʻinga he Mōnite. Ko e ʻuhinga naʻa ku fakaʻasi atu ai ʻa e tangata ko eni. ʻOku hanga ʻe he talēniti mo e meʻafoaki ʻoku maʻu ʻe he fānau ko eni ʻo huluʻi atu e maama, pea tuku e tutu e maama ʻi he funga puapua, pea hoko ko e fuka ki māmani. Ko e hā leva e meʻa te u lava ʻe au mo koe? Hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai e ngaahi meʻafoaki fakalaumālie kia koe pea mo au, mo e ngaahi koloa fakatuʻasino. Kia koe pea mo au. ʻA ia te ta lava ke ngāueʻaki ke fakaafeʻi ha niʻihi ke haʻu kia Kalaisi. Ko e taha eni ʻa hoku meʻafoaki kuo fakapapauʻi naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ou fakahoko ai ʻa e polokalama ko eni, ke lava ke totongi ha polokalama, software ke tuku atu ai e ngaahi polokalama ki tuʻa, ke kumi mai ha laptop, ke ʻai ha ʻuhila hangē ko ē ʻoku hanga atu ʻi muʻa, ke lava ke fakahoko ʻaki ʻa e talēniti mo e meʻafoaki ko ia. Ko e taha ia e ngaahi founga te u lava ai au ke fakahoko ʻa e fakaafe ko eni. ʻOku lahi mo e ngaahi meʻafoaki ʻoku ke maʻu ʻe koe, ʻoku ʻikai te u maʻu ia ʻe au. Te ke lava ke fakaʻaongaʻi ia. ʻOku ou saiʻia foki he vaʻinga ko ia ko e pikapolo. ʻOku ʻi ai e kau tama he pikapolo ʻoku mālie ʻaupito pea fakafoʻou pea sai ʻenau vaʻinga. Ko e tokolahi ʻo e niʻihi ko eni, ko e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni Kimui Ni. ʻOku ke fakaʻaongaʻi nai ho talēniti ko ia ʻi hoʻo ʻalu ko ē ki he malaʻe pikapolo, ke ke hanga ʻo huluʻi atu ʻa e maama ko ia ʻo Kalaisi. ʻI he taimi ʻoku ou ʻalu ki he malaʻe pikapolo ʻoku ou faʻa vave foki ai, ʻoku ou loto ke ʻoua naʻa fuoloa. ʻE ʻosi ko ē ʻeku vaʻinga pea kuo ʻosi ʻeku foʻi keimi ʻe ua. Pea hū mai ha taha ʻoku ou kei vaʻinga. ʻOku ou fiemaʻu au ke u ʻalu au ki tuʻa, ʻoku ou fakalea atu au ki he tama.